Jätkaksin siis rääkimist printimise võimalustest siin TVG TrueView tarkvaras. Keskenduksime nüüd siis mitte enam mudeliruumile, aga paberiruumile. Ma panen selle dialoogi plot model kinni, juhul kui ta on mul lahti, suurendan seda joonist niivis, et ma näen seda tervenisti, ja seejärel lähen nüüd paberiruumi, ehk siis selles failis on mul üks paberiruum, see on see plaan nimeline, ja see tähendab seda, et faili saatja on selle juba ette ära vormistanud, et mul oleks lihtsam näiteks seda joonist välja trükkida. Ja see vormistus tähendab seda, et tema on valinud selle paberi, ta on võibolla lisanud siia ka kirjanurga, ta on vajadusel seda mudelit siis kirjanurga tarvis ka pööranud, nii et need seadistused tema poolt tehtud. Muidugi mõista, mina ei pruugi saada välja trükkida sellisele paperile, mis tema on siia ette valinud. Mistõttu on häda vajalik see, et ma oskaksin nüüd seda paperit siin ümber seadistada nii, et ma saaksin selle ikkagi välja trükkida ühes selle kirjanurgaga. Ja see tähendab seda, et ma peaksin muutma siis paberi lehe küljendamise seadeid. Neid küljendamise seadeid ma saan muuta, kui ma teen siin plaan peal parema klõpsu ja seejärel võtan siit Page Setup Manager. Kuvatakse lisadealoog ja see lisadealoog sisaldab meil siis neid paberi seadeid, mis meil parasjagu tehtud on selles failis. Nüüd tuleb rõhutada seda, et ükskõik kuidas me neid seadeid siin muudame, need ei salvestata joonisega. Kui me järgmine kord selle faili avame, siis tuleb meil jällegi seda tööd teha otsast peale. Me ei saa TVG TrueView kaudu tehtud muudatusi salvestada. Aga siiski näitaksin ära, mis moodi on võimalik redigeerida, kui on soov siis välja trükkida mõnele teisele paberile, mis ei lange kokku sellega, mis algselt on siin näha. Selleks ma võtan siin siis Modify, ehk siis olemasolevat redigeerin, Modify. Jällegi kuvatakse, et sellist printerit ei ole minu süsteemis olemas, okei. Okay. Ja see dialoog on tegelikkuses täpselt see sama, mis ka ennist me mudeliruumist printimise juures vaatasime. Ainuke erinevus on see, et pange tähele, et nüüd see siis page setup siin, mis ennem oli plot, siis nüüd on page setup, kannab siis seda nimetust, mis seadet me muudame praegu, aga sisu on samaväärne, nii et me valime siit kõigepealt jällegi printeri, võtan siit TVG to PDF, seejärel valin nüüd paberilehe, millele ma soovin seda printimist kahandada näiteks antud juhul, mul ei ole nii suurt paberit võimalik välja trükkida, nii et võtan siit jällegi näiteks A4 laiupidi ja seejärel siis on mul jällegi siin võimalik valida nüüd, mis moodi printitakse, mida printitakse. Siin on üks lisavalik või lisanimega valik siis, tegelikult lihtsalt nimi on teine, on layout. Layout tähendab vaikimis seda, et püütakse siis printida seda, mida parasjagu siin näha on ja vastavalt sellele paperile, mis siin on. Nii et seetõttu ei saa olla siin ka aktiivne nupukest fit to paper. Nüüd veel kord, kuna minu printer ei toeta seda, antud juhul, et ma eeldan, et mul on A4 paberi leht, mulle see variant ei sobi, nii et ma võtan siit valiku extents, seejärel ütlen fit to paper, ütlen võibolla ka send as a plot, ja võtan nüüd preview, on näha, see vastav teelseadist paberi leht on nüüd kahandatud mul A4 paberi peale, niivisi, nagu ta siia ära mahub, siis vastavate külgede suhetega. Nüüd rõhutada tuleb siin seda, et muidugi kui sellel joonisel on siin teatud skaala, mis on märgitud selles kirjanurka, milleks on antud juhul siin 1/10000, siis mõistagi see skaala ei kehti A4 paberi lehe peal, nii et vastavalt sellele mitu korda me oleme seda vähendanud, siis ka see skaala muutub siis mitte enam võibolla 1/10000, aga võibolla 1/30000 või 1/40000. Aga meie eesmärk on lihtsalt saada see joonis tervenisti ühele paberi lehele, et vaadata lihtsalt tervet pilti skeemina. Ma lähen jällegi siin esialgu escape'ina välja ja hakka seda väljatrükki teostama, aga vaataks ka veel teisi võimalusi. See extents variant siis jah võimaldab mul fit to paper panna. Nüüd kui ma võtan aga layouti, siis layouti juures ei ole mul võimalik määrata fit to paper, aga mul on võimalik seadistada see skaala näol. Nii et kui ma tean, et eelnevalt on see seadistud 1/10000, siis siin ma saan nüüd valida endale sobiva skaala, mille korral see nüüd mahub mul ära sellele A4 paberi peale. Kui ma vaataksin eelvaadet 1/1, võtan siit preview, siis pange tähele seda, et A4 paberi peale see joonis ära ei mahu, ainult mingi osa sellest. Escape'iga jällegi välja, aga ma saan valida siit, et vähendatagu seda joonist, näiteks 4 korda. Võtan siit 1/4 ja seejärel võtan uuesti preview, siis nüüd peaks avanema mul pilt, et aha, nüüd see joonis mul mahub siia ära, ehk siis kui ennem oli mul joonis siin 1/10000 peale,
skaalas, siis nüüd on ta 4 korda suurem, ehk siis see on 1:40,000. Ja niivisi on mul võimalik siis endiselt välja trükkida skaalaga joonis, isegi siis, kui mul ei ole siis võimalus printida välja jooniseid ette antud paperile, milleks oli siin siis oluliselt suurem kui A4 paperileht. Rõhutada tuleb siin seda, et see tegevus, mis me siin praegu teeme, et seda mitte kuidagi ei salvestata, nii et me järgmine kord peaksime jälle selle tegevuse uuesti läbi viima. Juhul kui meil oleksid standard paperilehed, on teatud võimalus neid standard paperilehti eel salvestada, kuid joonisest joonisesse võivad need ikkagi muutuda, nii et see tegevus, mis me siin teeme, tuleb iga kord uuesti läbi teha. Layouti juures siis, ehk siis kui paberiruumi välja trükkime, me saame valida, kas me tahame printida teda mustvalgselt või siis värvitrükis. Lisaks on meil võimalik, et teatud värvitoone asendatakse, et siin on nupp Edit Plot Style Table, kus siis saab igale värvile määrata, mis moodi ta trükitakse, aga vast see ei ole esialgu olulise tähtsusega, et me neid muutma peaksime hakkama. Järgmises videolõigus me vaatame juba lähemalt PDF-i trükkimise lisavõimalusi. Eks siis me oleme selle näite siin teinud ja demonstreerinud PDF-ina või PDF-printerisse, kuid tegelikuses nende videotega me mõtlesime välja trükki siis paperile. PDF-il on aga veel mõningaid lisavõimalusi, mis siis võiks üle käia. Lõpetusena ma lihtsalt saadan selle siin printerisse PDF-iks, panen siin close ja seejärel saan siis selle nüüd siit seadistuse printida juba, kui ma teen parema klõpsu ja plot, plotimise dialoog. Need eelnevad seaded on hetkel meelestal veel, panen uuesti, okei, näitan ära selle faili asukoha, kuhu siis see salvestatakse, save. Ja avatakse see joonis jällegi siis PDF-is koos nüüd kirjanurgaga. Sulgen selle Acrobat Readeri